Grabe oh. First catch, maliit, malaki na yan, maliit. Paano naging maliit yan? Maliit mo to sa atin. Fish on. Singit na bako po. Fish on. Grabe. Tatlong fish on. Fish on. Yan. Si Brim. Special guest. Wow! Good, Robin Hood. Good, Angler Jerome. Masters! Morning, Jesus. Jesus. Good. Arigato! Yeah. Ayan na. Tayo na. Fish on. Tindig na mga busog. Hinila ng hinila eh. Lo! Lo! Bigat. Lo! Up, up. Fish on guys. Kasabay dumating ni Master Jerome ang isda ah. Sabay dumating sir eh. Lo! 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 Ganyan. Wow, black silver, malaki. Laki yan. Ayun ha. Ito po ang nangyayari sa buhay fishing. Kailangan po ialay ang buhay. basta ma. Oh, di ba? Champion! More than 1 kg. Fish on, handline. Handliner. Wala, si Brim. Oo, laki. Spot ni Sir Brian eh. Oh my goodness. Kilit lang. Gilid-gilid lang. Handline. Matako pa. Good, laki eh. Good. Habol? Kasi ganito kayo na. Pakibot mo man ko, api ko ara na. Kasi wala nang takpan. Grabe talaga si Jerome oh. Big game. Oh. Oh. Sarap. Ang sarap. Tapon niloto ko, sir. Oh, catch check na lang tayo dito. Oh, ang laki. Dalawa. Oh. Mini bakuko. Ini mini pa ni Christian ang bakuko ngayon. Ayaw niyang ano. Oh. Grabe. Catch check. Guys, adjourn kami guys. Adjourn na kami, alas 10 na. Nag-enjoy po kami sa umaga. Sarap ng hangin, malamig na. Nakahuli kami ng buhaya. Bye-bye!